Bueno, hoy estamos a 6 de diciembre, hoy es día festivo, celebramos la Constitución Española. Como no se trabaja, vamos a aprovechar el día y vamos a hacer una actividad que a mí personalmente me encanta. Vamos a ir a un mercadillo medieval. Es un mercadillo que hacen todos los años en un pueblo de aquí cerquita de Murcia, que es en Caravaca de la Cruz. Nunca he ido, aunque siempre me han hablado muy bien de él. Y después de unos días que hemos llevado todos los días lloviendo, hoy parece que hace buen día, así que lo vamos a aprovechar. Se me ha perdido una niña y no la encuentro. Aquí en este tubo, bueno, pues yo creo que voy a tener que ir a vestir a otra niña, porque si no está Mileire... ¡Uf! Esto se mueve. ¿Quién hay aquí? ¿Quién hay? Buenos días. Buenos días, princesita. ¿Qué hacías ahí? Escondía. Ah. Qué pelos. Uy, desayunando. Hola, bebé. Y ahí en el fondo tenemos nuestro calendario abierto. ¿Te has comido el bombo? ¿Ya te has comido el bombo? No, hay que comérselo, ¿verdad? Bueno, ya vamos de camino a Caravaca de la Cruz. Más o menos es una hora, menos de una hora, ¿no? Sí. De camino. Todo bien. Y llevamos a los chuchumecos. Hola, Leire. Hola, Alejandro. Y bueno, vamos a ver qué tal se da el día. Bueno, estamos ahora mismo ya en Caravaca y vamos en busca del mercadillo medieval. Tengo que decir que Caravaca de la Cruz es una ciudad muy turística de aquí de Murcia y que aparte del casco urbano y del castillo, que está muy bien conservado, tiene un entorno natural muy bonito. Aquí se encuentran las fuentes del Marqués. Así que si no habéis estado, os aconsejo que vengáis. La mejor época del año para venir, o por lo menos la que a mí más me gusta, es en otoño, porque es cuando las hojas están cambiando de color y se están cayendo, hay un montón de colorido y es precioso. Así que os aconsejo que vengáis a ver las fuentes del Marqués. Y luego también tiene un día histórico muy festivo, que son los caballos del vino. Es una tradición muy antigua que hacen aquí en este pueblo, en Caravaca, donde engalanan a los caballos con unos trajes que cuestan un dineral. Y para todos aquellos que van en contra de todo esto de usar los animales para diversión, tengo que decir que los caballos aquí no sufren, porque no es que los maltraten ni nada, al contrario. Además, aquí en Caravaca es una festividad muy consagrada y muy respetada, y para toda la gente también que tenga curiosidad por conocer esa tradición, pues también les animo a que vengan a ver los caballos del vino. Vamos a ver si vamos con el mercadillo, porque hemos tenido que aparcar un poquito lejos, y a ver si lo encontramos. ¡Wow! Mira, hay aquí animalitos. Vamos a ver qué animales hay. ¡Wow! ¡Oh!
Mándale a Charo la ubicación de aquí. Si lo ves todo muy bien. Mirad qué lagarto varano de la selva. Está gordito, gordito. Mira el tucán. Qué escandalera tiene. ¡Guau, Leire! Veo que se lo toman muy en serio y la gente va completamente engalanada. Ari. Igual que la época, y haciendo lumbre con paja y todo. Vemos que las calles están todas decoradas. Hace un pelín de frío hoy, pero bueno. ¿Se hace pipí? Madre mía, Leire se hace pipí. Va, esta, si fuera de verdad, son jabones. Para comer y es prácticamente misión imposible porque está Caravaca hasta los topes de gente. Miren los 100 montaditos y estamos esperando a que nos los sirvan. Mamá, que se me ha hecho tonto a mí. Eso no se dice, Jesús. ¿Lo has roto? Mira, ha hecho una medusa. Estoy aquí con los enanos, la sección enanos. Hola. Que hay una cola exagerada y tengo un hambre. Vamos a seguir viendo un ratito más el mercadillo. Echa foto. Y bueno, mirad qué bonita la entrada oficial al mercadillo. Os aconsejo de verdad 100% que vengáis, que lo paséis muy bien. Los niños disfrutan mucho con las cosas. Mirad qué chula la barca de la feria. Bueno, esto es muy de la época, no creo que sean las camas elásticas. Pero estos servían para llamar. Antiguamente, como no había móviles. ¿Qué es eso, Leire? Te lo digo no como mi mamá, vételo, ¿eh? Habla aquello que me está. Trátalo de aquí.
¿Te gustan los mercadillos? ¿Eh? Ese así, 6 pitones. 6 serpientes si te gusta. Que le muerda a mi hermano. Que le muerda. A el culete. ¿Y si te muerden a ti? ¿Qué tienes? ¿Qué es eso? Pajarito. ¿Un pajarito? ¡Qué bonito! Al mercado medieval, ya vemos que el sol se va yendo y está atardeciendo. Alejandro, Hola. ¿te ha gustado? Sí. ¿Sí? Sí. Ya. Y bueno, ya nos vamos para casa enseguida, que tengo los pies congelados. ¡Qué frío ha hecho! Mira, voy a llamar. Coche, ya hemos pasado el día en Caravaca. ¿Os lo habéis pasado bien? Sí. ¿Está Alejandro? Míralo. Alejandro. No quieres saber nada. La verdad es que está muy chulo y os aconsejamos que vengáis. ¿Leire, te ha gustado? Sí. ¿Cuánto? Mucho. Muchísimo. Estamos aquí, bien. Ya hemos llegado. Leire se ha quedado durmiendo en el coche. Leire, ¿estás cansada, mi amor? ¿No? ¿Has dormido, verdad? ¿Has dormido mucho? Como venimos congelados, lo que vamos a hacer es ducharnos y ponernos cómodos. El pijamita y bueno, sinceramente, los días que hace frío nos apetece muchísimo, pues no sé, pasar la tarde con la chimenea encendida, sofá, películas, cosas así tranquilitas. Hemos cambiado y llevamos una de las prendas imprescindibles en invierno, la bata de casa. La mía es rosa, no por elección, sino por regalo, me la regaló mi madre, pero bueno, rosita. Y Leire también lleva la suya. ¿Dónde está Leire? Aquí. Bueno, y quería enseñaros una cosita que mañana Leire tiene que llevar al cole, que se nos ha quedado muy chula. Y queremos enseñaros, la verdad que sí, Leire. ¿Qué es lo que tenemos que llevar mañana al cole? A ver, vamos a ver. Va corriendo ella. A ver. Mirad, qué cosa tan chuli. Son unas decoraciones que nos pidieron... ¡Ay! Coña. Son unas decoraciones que nos pidieron las maestras que ayudáramos a los niños a hacer para colgar en un árbol. Mirad esta, qué chula. Se nos ha quedado. Y esta vela, También. bueno, echa un bombón esta vela, ¿verdad? Le hemos puesto bolitas, a que sí, Leire. Y se nos ha quedado muy chulísima, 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 chulísima. Venga, bájalas, que ya le he puesto yo el nombre por detrás. Vamos. Aquí tenemos a Raúl preparando la chimenea para encenderla. Imagen tan hogareña, despedimos el vlog de hoy, hasta el próximo. Espero que hayáis disfrutado tanto como nosotros y hayáis podido conocer una parte más de Murcia y sobre todo de este mercadillo medieval, por si no lo conocíais o no teníais oído de él y podéis venir a verlo próximamente, no sé, en el próximo año, o simplemente visitar Caravaca de la Cruz, que veáis que es un pueblo muy bonito, que tiene muchísimas cosas que ver. Y bueno, pues nada, nos despedimos hasta el siguiente vlog. Espero que sea prontito y bueno, os mandamos muchos besitos. Hasta pronto.